Croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rŷn ni'n gywion hapus llon. Dere mewn am sbri i'n byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dere gyda ni am dro. Mae'r geiriau i gyd yn y strig o hyd. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dyre'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Car. C. A. R. Car. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna randir geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Wyt ti'n gwybod ble mae'r car yn cuddio? Hmm. Na. Hmm. Na. Ble mae'r car? Dim byd fan hyn. Edrych ar fan hyn. Hmm. Car. Wyt ti'n gallu dweud car? Da iawn ti! Car! Bip, bip. Car! Car glas, bip, bip. Gweidda gyda fi! Car! Da iawn ti! Mae'n amser tacluso, twtio a chlirio. Beth rown ni nawr yn y bocs mawr mawr? Beth am uh, car coch? Da iawn ti! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Car, car, car yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti!